Twisunze ibyo by'amoko, nka jewe nibyo byaciyeko, nije nobimenya. Nka jewe kuva intambara iteye nafakaye gatatu, ubu mfise umugabo agira kane, kandi bose babakereye nk'impene. Jewe nkaba natanguye kubaka mu 93, intambara yateye maze amezi 2 nubatse. Nja ku Mututsi baramwica, subira ku Muhutu arahwera, subira ku Muhutu arahwera. Ubu rero harageze igihe abenegihugu bose bambwira ko ntwaye urupfu. Jewe rero ubu nsigaye nshimira umushinga ntahe yubahutse kuntunga, kubera bambwira ngo nije ntwaye urupfu. Tugiye ku ibyo by'amoko, numva umenga yohava, kuko jewe ni jewe byaciyeko, nije ndabizi.